بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вайн Къуръан чохь цхьадолу дийцарш хьахдина вайна пайда хир бацар тӀехь, вайна хьехам хир бацар тӀехь аьлла, вай цунах пайда оьцур бацар тӀехь аьлла, сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна дийцарш доссийна Къуръан чохь. Вай умматехь дерг, вай умматал хьалха хилла долу дийцарш а, вайна пайда хила йиш йолуш долу хӀума АллахӀ Дала Къуръан чохь хьахдина. ТӀаккха и сийлахь волчу АллахӀ Дала Муса-пайхамара, цуьнан дийцарш юккъехь дуккха а дийцарш ду. ТӀаккха и вай умматан хьехам хила йиш йолуш долу дийцарш дуй, уьш Ӏеламнаха хьаха ма-дарра, Къуръан чохь АллахӀ Дала сацийна. ТӀаккха вай умматан тахана Къуръан чохь вайна хаа дезарг хӀун ду, и Къуръан вайна АллахӀ Дала къинхетам бина, АллахӀ Дала оцу Къуръан чохь вайна цхьа жимма а пайда хир болу хӀума АллахӀ Дала сацадина вайн Къуръан чохь. ТӀаккха вайна иза билггал хаа дезаш ду, тахана цхьаболчара олу-кх, масалан, и дийцарш, уьш хӀунда дийцина ду, хӀун пайда бу цигахь вайна, муха хьакхалуш ду иза вайх аьлча, и Ӏеламнаха иза билггал дина. ТӀаккха АллахӀ Дала Суратул Маида чохь 20-гӀа долуш долу аят тӀера дӀадоладина, пхоьалгӀа аят хьахдина АллахӀ Дала Мусайя цунна, цуьнан къоманний юкъахь хилла долу дийцар. ТӀаккха и царна юкъахь яьлла йолу, хилла долу къамел хьахдина АллахӀ Дала, оцу къомано цаьрга де аьлла хилларг а, тӀаккха Мусас царна бина хилла болу хьехам АллахӀ Дала сацбина-кх иза. Вайна пайда хилийта, вайна хьехам хилийта. Цундела вайна иза цхьа тахана долуш долу вай хьолашка хьаьжча, вайна мелла а тера догӀуш хетача, долийна ду хӀара къамел. ХӀунда аьлча вай тахана и Къуръан вайна тӀе вахьа а доссош, вайгахь бахьанаш лоьхуш, и вай гӀийлалла вайна мичара ю хаийта а, цуьнан хьикмат вайна довзийта а АллахӀ Дала сацийна къамел ду иза. ТӀаккха цу тӀера ас доцца вахьа а дешна, цу юкъехь вайна хьаэца йиш йолуш пайда хьаоьцур бу вай цу аят юкъера, цу дийцар юкъера. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء», аьлла, дӀадоладо цо иза. Мусас элира боху, дӀахьахаде хьайн къоме, Мусайний цуьнан юкъахь хилла долу, Мусайний шен къоман юкъахь хилла долу къамел. Цо элира шен къомане, АллахӀ Дала шайна делла долу ниӀматаш диц ма дахьара аша аьлла, и гур хьалха. ДӀаволавелла-кх иза. ХӀунда аьлча вайна массарна тӀехь ду, АллахӀ Дала вайна делла долу ниӀматаш дуй, вай къам мичара даьлла ду, муха даьлла ду, шен мотт, бега, кхидерг а. И мел долу хӀума а АллахӀ Дала шена делла долу ниӀматаш дицдан мегар дац. Мусас дуьххьара царна бина болу хьехам иза бу. Ва диц ма дейша, Дала шайна делла хилла долу ниӀматаш диц ма дейша. Шуна хаийла боху Мусас цаьрга: «إذ جعل فيكم أنبياء». Шуна юкъахь элчанаш ма бахкийтина цо. Ӏеламнаха олу, ИбрахӀиман тӀера дуьйна дахьа вахьа волавелла, ИбрахӀиман тӀера дуьйна дахьа царна юкъера элча дӀахедаш хилла а вац боху. Цхьа элча волуш хилла, ши элча волуш хилла, 10 элча волуш хилла цхьана хенахь, цхьана заман чохь. И царна юкъера элча вала ма веллехь, цу дийнахь элча вайча хилла АллахӀ Дала. Оццула Дала хьалаайдина хилла и къам цу заман чохь. И Дала хьаха а до иза Мусая маттацани. ТӀаккха шуна юкъахь элчанаш ма бара, АллахӀ Дала дӀа а ца хаийдича, бахкийташ, шуна юкъера хьехам дӀа ца балийта. «وجعلكم ملوكا», шух эланаш ма бинера Дала. Эланаш бина боху Ӏеламнаха билгал дина, шуна юкъахь эла, царна гергахь эла хилар хӀун хилла хаьий шуна? Зудчунна, вай боьрша стаге зуда хиларий, шен долахь зуда хиларий, цунна чохь болх беш, зудчунна гӀо деш, чохь белхало хиларий, уборщица эр ду-кх вай. И чу ваха цунна цӀа хиларий. Иза даккхийчарах ниӀмат лоруш хилла церан заманахь. И цунах эла олуш хилла. Шен чу ваха цӀа долуш, долахь зуда а йолуш, шен лай хилла а, я шен чохь болх беш саг волуш волу сагах эла олуш хилла цара. И цундела Мусас аьлла: шу ниӀматехь Ӏаш ма ду шу. Шу элой ма ду шу тахана, АллахӀ Дала шух элой ма дина, «وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين». И АллахӀ Дала цхьанна дена ца делла долу хӀума ма делла шуна кху дуьнен тӀехь. И Ӏеламнаха олу, окху дуьнен тӀехь хилла долу адамашха цу заман чохь уггар гӀоле адам хилла иза. Уггар гӀоле уммат хилла иза. Цу хенахь хилла йолу вай уммат дӀаеккхича, Ӏеламнаха олу, вай уммат дӀаеккхича гӀолехь хилла йолу уммат бану Исраил ю. Иза Мусас хьехам бина царна, цкъа ша Дала шена дина долу амр царна дӀаалале, дӀахаам бале. Цул тӀаьхьа олу цо цаьрга. Цул тӀаьхьа олу: «يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة». ХӀай шен къам, вай махка юхадерза деза, вай оцу махка чу гӀойша боху цо цаьрга. ТӀаккха яра маца хилла ду хаьий шуна? Яра Муса ФирӀавн хӀаллаквина. АллахӀ Дала ФирӀавн хӀаллаквина, вайна ма-хаъара, Якъубан тӀаьхьа дуьйна дахьа Юсуф волчу заманехь, уьш Мисри, Египте дехьабевлла хилла, Якъуби тӀаьхье, Юсуфи царний. ТӀаккха Юсуфи вежарий вайна ма-хаъара, цул тӀаьхьа элчанаш бина Дала. И тӀаккха уьш оцу Мисри дехьабевлла цигахь бисна, цул тӀаьхьа белгӀуш царах лай бина ФирӀавно, таӀзар латтийна цаьрга. Цул тӀаьхьа Мусас уьш цига кӀелхьарбаьхна, ФирӀавн АллахӀ хӀаллаквина, уьш шайн латтана тӀе юхабогӀуш хилла, шайн махка юхабогӀуш хилла, юхабоьрзуш хилла уьш. ТӀаккха и Ардул Мукъаддаса, и Дала сийлахь дина долу латта, иза церан мохк хилла бу. Шайн махка юхабогӀуш хилла уьш. То есть высылке а бахана, или же шайн цхьа арабовла а беза, арабевлла уьш, цул тӀаьхьа юхабоьрзуш хилла-кх уьш шайн махка. Мусас юхабаьхкина-кх уьш. ТӀаккха иза юхабогӀуш хенахь АллахӀ Дала чӀагӀо йина хилла царна. Шу тӀамаца юхабоьлхахьа, шу тӀамаца шайн АллахӀ Дала шайга аьлларг дина шу юхабоьрзахьа, АллахӀ Дала шун толам лур болуш бу шуна, илла а билла а шун толам хир болуш бу шуна аьлла. ТӀаккха Мусас хаам бина цаьрга: «كتب الله لكم», аьлла, и АллахӀ Дала шуна хьаделла ду шуна и латта. И шу латта ду шуна, шу цига юхадоьрзур ду аьлла АллахӀ Дала яздина ду шуна. И шун толам базина бу шуна аьлла Мусас цаьрга. «ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين». Юха ма доьрзийла шу. Шайн динах юха а довлий, юха ма доьрзийла шу, шен-шена Ӏес довларца, джихад ца дарца, джихадах юхадовларца, и джихад Ӏаддитарца, шайн амрах, Делан элчан амрах юхадовларца, шу Ӏес хилахьа, АллахӀ Дала шу сийсаздийр ду шуна, шу эшамехь хир ду шуна аьлла Мусас хаам бина хилла цаьрга. Иза боккха эшам бу царна хилларг. ТӀаккха цара хӀун дина? И Мусас цаьрга бохург хӀун ду? Цаьрга АллахӀ Дала амар дина хилла, Мусайна хаам бина хилла, уьш оцу гӀалан чоьхьа бовлий, вайна ма-хаъара, Ардул Мукъаддаса, вай хьаха ца дира иза, Ардул Мукъаддаса и Дала цӀандина, даздина хилла долу латта иза Шам ю. Цу хенахь Шам, хӀинца а Шам ю иза, иза хӀинца данный момент Палестина, Иерусалим ю-кх иза. ТӀаккха Иерусалим хилла иза, цунна гоьндахь вайна ма-хаъара Шам юкъа йоьдуш, и Сири дакъа а ду, Иордани дакъа а ду, иза Мисри цхьа дакъа а ду, Ираки цхьа дакъа а ду, и меллиг Шам лоруш ю-кх иза. Иза цунна АллахӀ Дала и даздина латта ду иза. Даздина латта ду иза, махьшар хир йолуш латта ду иза, адам гӀаттор долуш латта ду иза. ТӀаккха Ӏийса вурсур волуш латта ду иза, тӀаьхьара заман латта ду иза. И Мусас юхаберза аьлла хилла цаьрга. Юхадерзийташ вай, и АллахӀ Дала шу шена муьтӀахь хилахьа, шу сийлахь хир ду шуна аьлла, АллахӀ чӀагӀо йина шуна аьлла. Ткъа цара хӀун аьлла Мусайга? «قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين», аьлла цара. ХӀай Муса, оцу чохь болуш болу нах инзаре онда нах ма бу аьлла цара. Онда нах, инзаре ницкъ болуш нах ма бу цу чохь берш. Цо хӀун билгал до вайна? Ерш царна гергахь гӀийла хилла. ТӀаккха ницкъ вукхаргахь чӀогӀа хилла. ТӀаккха Ӏелимаш наха олу, и джаббаринаш бохуш хилла болу нах, уьш шайн дегӀан баккхий болуш, Ӏада тайпанна тӀаьхьа бисина хилла болу нах хилла уьш. Церан тайпанах тӀаьхьа бисина хилла болу нах хилла уьш. ТӀаккха уьш Ӏелимаш наха тайп-тайпана дуьйцу сан тафсирашкахьа уьш, ну, дукхах болчара хьахдинарг уьш цхьа 20, 25 метр рост йолуш нах хилла уьш. ТӀаккха кхаьнна гергахь уьш инзаре баккхий хилла-кх уьш. ТӀаккха цара, Мусас шен 12 тайпа ма хиллий оцу бану Исраил юкъа. Оцу 12 тайпана юкъера, хӀора тайпана юкъера цхьацца саг хьан харжа а хаьржина, бӀаьргаш дӀадахийтина хилла, разведка. ТӀаккха оцу чу бахана, уьш чу бахча царна къаьхьа дигина цу чохь. ТӀаккха Мусас цаьрга дош дехкина хилла, шайна цигахь гина долу хӀума цхьанна дега хьаха ма дойла, ас шега бе аьлла. Аманат дина хилла царна. Разведка йинчул тӀаьхьа. Мусайна хууш хилла уьш, царна гур дега къаьхьа де дуй цигахь. ТӀаккха уьш кера бахана аьлла хьахдо дукхах болу муфассирш. И нах цо дӀабахийтина 12 сага цхьана беш чохьа, царна юкъера, оцу адамашна юкъера, и баккхийчарна юкъера, цаьрга бӀаьрг тухуш лаьттачу хенахь цунна уьш ган а гина, шен беш чохь волуша, цо уьш шен куьйгаш царна хьа а лийцина, шен пхьорш чу кхиссина хилла боху оцу царна юкъера цхьаммо. Пхьорш чу кхиссал жима хилла-кх уьш царна гергахь. ТӀаккха вай ойла йича, инзаре онда нах хилла уьш. Цо уьш шен стоьмаш царна, ша хьадеана долу стоьмаш дуй, цаьрца царна шен пхьорш чу кхиссина цо и нах, разведке бахана болу нах. Уьш цо шен паччахь волчу дӀа а бигина, вахь кхиссина, оцу паччахьо аьлла, хӀинца паччахьна хууш хилла уьш богӀур буй, хӀунда аьлча царна юкъахь цхьа молла хилла, Мусай хьал дуьйцуша оцу паччахьига. ТӀаккха и дешна а волуш молла хилла царна юкъахь. ТӀаккха цо, цхьаболу Ӏелимаш наха олу, оцу моллано дуӀа дина, Мусайн дуьхьал дуӀа дина, уьш цу хенахь чу ца бахабелла аьлла, хьахдо цара. И муха далехь, Уьш мел ерш а исраилияташкахь деана ду уьш, и дийцарш. Амма Дала Къуръан чу хьахдинарг билгал долуш ду. ТӀаккха и нах, оцу паччахьо, и охуна разведке бахийтина болу нах, дӀавали, дӀабуьйла шайн Мусайга хаам бе, кху чохь болуш долу, кхузахь болуш болу ницкъ дӀагойта цунна аьлла. ДӀадийца цуьнгахь, шайн тхоьгахь болуш болу ницкъ, цул тӀаьхьа шайн луъург дойла аша, олийла аша цуьнга аьлла. И нах юхабаьхкина, юхабаьхкича цара аманат лар ца деш, шайн къоман юкъахь даржа дина хӀораммо шен шичиг дуьйцуш, шен вешиг дуьйцуш, и хӀуманаш даржа а дина, тӀаккха и нах кхерабелла. Мусайна хууш хилла уьш кхералур буй, чохь болуш болу нах дӀагахь. ТӀаккха эцу меттехьа цара и къамел долийна. Цара и къамел, бахьанаш леха буьйлабелла-кх уьш, и тӀом ца бан, цига чу ца бахархьама. Цара шайн логикан тӀе а тевжина, царна моьттуш хилла-кх иза толам боккха хийла а дац цу чохь аьлла. ХӀунда аьлча тахан муха хир дара доккха эскарий, техника а йолуша, технологиш йолуша, тӀаккха кхузахьа цхьа а хӀума керахь доцуш болу нах муха хир бара, иштта хьал хилла-кх цигахь дерг, хӀунда аьлча вай ойла йича, инзаре хӀума ду иза. И цара хӀун аьлла Мусайга: «وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها». Тхо цу чу гӀур ма дац хьуна, Муса, оха дӀа ма боху хьоьга, тхо цу чу гӀур дац хьуна, уьш цу чуьра арабовллалц шаьш аьлла. И уьш цу чу маца кхаьчна хилла, Ӏеламнаха хьахдо ерш, Юсуф шен бану Исраилаца дӀаваханчул тӀаьхьа, оцу Ӏадан тӀаьхье болуш болу и баккхий нах буй, цара, и великанаш буй, цара хьаехкина хилла бан иза, и бану Исраила Египтехь йолуша, цара и Палестина хьаехкина хилла. Цу хенахь дуьйна дӀа цига чу Ӏаш хилла уьш, Палестинехь, оцу Иерусалимехь. ТӀаккха: «فإن يخرجوا منها فإنا داخلون». Цара аьлла-кх Муса: «Хьажал, уьш цу чуьра шаьш арабовлий, тхо цу чу гӀур ду хьуна», аьлла. Эцу меттехь Ӏесабевлла уьш. Аллахьна Ӏесабевлла уьш, Мусайна Ӏесабевлла уьш. Цара-м дийцина долу къамелаш Ӏеламнаха хьахдина, цара хӀун аьлла хилла, шайна юкъахь цхьа саг харжа а хаьржина, дуьллий Египте юхадоьлху аьлла цара. Египте, Мисре юхадоьлху я, кхузахь вайна латта хир долчух тера дац, вай махках мохк хир болчух тера а дац аьлла, уьш юхабаха дагадеана хилла бах царна. ТӀаккха эцу меттехьа Мусас бина болу хьехамах пайда ца хилла-кх царна. Элчано бина болу хьехамах пайда ца хилла, цигахь вайна ма хаара, Муса, ХӀарун шиъ элча хилла, ткъа ЮшаӀ хилла, и цхьа Калиб бохуш волу саг хилла. И ЮшаӀ Мусайца массо а хенахь лелаш хилла, цуьнан мутаӀелим ву. ЮшаӀ вайна ма хаара, дӀо дехьа дийцар чохь, Кахфан чохь долуш долу дийцара, оцу чохь а волуш волу Мусай накъост ву иза. Мусайна гӀо деш хилла, цуьнца лелаш хилла накъост ву иза. ТӀаккха эцу меттехь Дала боху: «قال رجلان من الذين يخافون». Цхьа оцу Мусай тӀаьхьенах волуш волу шина саго элира боху. И Ӏеламнаха олу ерш шиъ, оцу Мусай ши мутаӀелим хилла ву. Делах кхоьруш вара и ши саг, боху Дала. Делах кхоьруш вара и ши саг. Делах кхерар хьалха дехкинера оцу шина саго, и Мусас дуьйцучух тешаш хилла-кх и ши саг. «أنعم الله عليهما». И Аллахь Дала доккха ниӀмат деллера оцу шина саганна, Мусайх тешарца, иман дилларца, дегнаш церан цӀена хиларца, и ши саг воцург цхьа а теш ца хилла Мусас деш долу къамелах. Цара элира оцу шина саго шайн къоме хьехам бира: «ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون». Цу шиммо чӀагӀо йира боху: «ادخلوا عليهم الباب», оцу неӀарах чоьхьа бовлаш аьлла. Оцу крепости неӀарах чоьхьа бевлчхьана шуна тӀехь цхьа а хӀума а дац шуна, «فإذا دخلتموه», шу элчан муьтӀахь хилла шу чоьхьа довлахьа, «فإنكم غالبون», шуна Аллахь Дала толамца чӀагӀо йина ю шуна аьлла. «وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين». Баккъалла Аллахьан тӀе болх буьллуш хуьлийла шу, шайн элчан муьтӀахь хилар тӀехьа а, джихӀад дар тӀехьа а, шайга де аьлларг дар тӀехьа а Аллахьан тӀе болх буьллуш хуьлийла шу аьлла, оцу шина сага хьехам бина царна, «إن كنتم مؤمنين», шаьш баккъалла иман диллина балехь аьлла. Аша шаьш иман диллина бохуш долу къамел ду иза, баккъалла а шайн даг чуьра далехьа, аьлларг дойла аш. Далла тӀе болх билларца кхузахь тоьаш хилла царна. И вай умматана а Дала хьехаман дайтина ду яра. Тахана вайга тӀехь долуш долу, вайна цхьа амар хьадеаний, вайна и амар хьадеача, вай тахана пачхьалкхаший ницкъ буьйцуший, церан эскарш дуьйцуший, церан танкаш юьйцуший, церан дронаш юьйцуший вай дегӀахьа, вай я дуккха а дегӀар ду. Цундела тахана вайга далаш долу хӀума дуй, вайга далаш долу хӀума дан дезаш ду. Вай Дала вайна амар хьадеаний, вайна амар вахьдуьрсиний, масалан, джихӀад де аьлла, я иман дилла аьлла, я ламаз де аьлла, я марха кхаба аьлла, вай я вайга далачу агӀор дичхьана девлла ду иза. Кхин совнах Аллахь Дала вайна тӀедуьллуш а дац. Цунаха вай Далла тӀе болх буьллуш хила дезаш ду наггахь мукъане. ХӀунда аьлча иштта меттехьа вай Далла тӀе болх буьллуш ца хилахьа, вайна цкъа а толам хир бац. Цундела вай дуьххьара ког боккхуш хила дезаш ду. Аллахь вайга, масалан, хийла аяташ чохь, Къуръан чохь бан ма бахи вайга: «ولينصرن الله من ينصره». Аллахь Дала баккхане а толам боккхур ма бу шена гӀо деш болчу нахана аьлла. Вай цунна гӀо деш ца хилахь, Аллахь Дала вайна толам боккхийла а дац. Иза вайна хаа дезаш ду. Цундела Цундела, Дала яра дийцар вайн дайтан ду. И дийцара вайн юкъахьа иштта хӀума хир дуй хууш, вайн юкъахь иштта нах хир буй хууш, оцу Мусайн дуьхьал бевлларш санна. Мусас, хӀан-хӀа, толам бу шуна бохуш лаьттачахьа, яра аш дахь шуна толам хир бу бохуш дӀадуьйцуш лаьттачахьа, шайн юкъахь элча а волуш, цхьаъ хилла цхьаъ шиъ элча а волуш шайн юкъахьа и къамел дина цара. Иштта Ӏесбевлла уьш, цундела вайна а хьехам бу иза. Вайга Дала цхьа хӀума тӀедиллинехьа, тахана цхьайолу логика Ӏадда а йитана, вай Далла тӀе болх биллина Ӏамал ян езаш хуьлу вай. Ӏамал вай ца яхьа, вай бахьанаш ца леладахьа, тӀаккха оцу меттехьа, Аллахьан хьалха вай жоп дала дезар ду. ТӀаккха оцу меттехьа, «Къалу я Муса, инна лан надхулаха абадан ма даму фиха», олу цара юха тӀаккха. Оцу шина саго хьехам бинчул тӀаьхьа, и ши сагана йиттина боху цара. Оцу шина сагана йиттина боху цара, цецваьккхина цара и ши саг. Шайна хьехам бан гӀоьртина волу, шайна дика дан гӀоьртина волу. «Инна лан надхулаха абадан», олу цара юха тӀаккха, Муса. Тхо цкъа а цу чу гӀур долуш ма дац, хьайна луъург де, хьайна луъург дийца а дийца. «Ма даму фи», оцу чохь уьш мел бу, ша цу чу гӀур болуш бац, «фазхаб анта ва раббука», оцу меттехь дакъазбевлла уьш. «Фазхаб анта ва раббука факъатила инна хахуна къаидун», олу цара. ДӀавале, хьо а хьан Дела а дӀагӀо, шайшинна тӀом бе, цаьрца, шайшинна тӀом бан лаьий, тӀом бе. Тхо Ӏаддита. «Инна хахуна къаидун», тхо а меттехь собар деш дегӀар ду шуна. Аша муха тӀом бо хьожуш. ТӀаккха моя хата с краю аьлла цара. Цхьа ма бахара. Иза цара дина къамел ду иза. Тхо юьстах довла хьуна, хьайн Ӏамал е, хьайн джихад де, хьайн къа а хьега Делан некъа тӀе, хьайн Делан гӀоьнца, хьайна обещать дина долу. Дала хьайна лур ду баьхна долу гӀоьнца, хьайн болх бе аьлла цара. Ца тешна уьш Мусайх. ТӀаккха, оцу меттехьа, Ӏелимаш наха Делан элчан накъосташна юкъахьий, окху нахана юкъахь хилла башхало яло. Бадрангахь Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шаьш 300 саг ву, вуьш 1000 ву, тӀаккха ницкъ вукхаьргахь чӀогӀа, вукхаьргахь говранча яц, вукхаьрга говранча ю, тӀаккха толам баккха хало хир долу дена Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, эш Бадранга арабевллачу хенахь, Делан элчан лиънакх ансаршигара хазийта хаза къамел дуй, боьрша къамел хазийта лиънакх царна. ТӀаккха оцу меттехьа, Делан элча юха хьалагӀеттина аьлла-кх, хӀун до вай тӀаккха аьлла. ТӀекхета вай, ца кхета вай аьлла. ТӀаккха оцу меттехьа СаӀдо хьалагӀеттина, цунна хиъна Делан элчан шайгара лууш дерг хӀун ду. Цо аьлла-кх оцу меттехь, «Я Расулаллах, хьуна хаалахьа, оха эр дац хьуна Мусайга, цунна къомано ма-алларе, дӀагӀоле хьо а хьайн Деланца тӀом бе аьлла, оха эр дац хьуна. Амма оха олу хьуна, амма оха олу хьуна, вале хьо а, тхо хьуна тӀаьхьахӀиттина долуша, эронехь, аьттонехь, хьалха, тӀехьа, тхо массо а агӀор хьуна гондахь долуша, дӀагӀо, оха хьоьца тӀом бийр бу хьуна, олу хьуна», аьлла цара. ТӀаккха хьо, валлахӀи, я Расулаллах, оцу метте вайн хьалха гуш долу хӀорда буй, оцу хӀорда бекъабелла хьо цу чу воьдуш хилахь, шу тхо хьуна тӀаьхьа чу даьрка, кийча ма ду хьуна тхо аьлла. Къамел дича, Делан элчан юьхь хийцаелира боху, Делан элчан юьхь селлаелира боху цо и къамел дина. Синтем хилла цо дина долу къамелах. И цунаха оцу меттехь Ӏелимаш наха олу, вай умматанний, церан умматан юкъахь хилла башхало яр ю шуна. Дала вайл хьалха хилла йолу уммат юкъера уггар гӀолехь яйтина йолу уммато иза аьлла, а вай уммато шайн элчане иза аьлла. И цундела, Дала: «Ва кунтум хайра умматин ухриджат линнас», боху вайга. Боккъалла а, мел йолу уммат юкъахь хилла йолу умматех уггар гӀоле уммат ма яра шу. «Таъмуруна бил маъруфи ва танхауна Ӏанил мункар». Дика дерг де олу аша нахе, вон дерг ма де олу аша, юхатугӀу аша. Ийман дуьллу аша, боккъалла а, шу уггар гӀоле уммат ма ю аьлла, Дала хастийна вай уммат. И цундела АллахӀ Дала дика дина уммат ю вай уммат. Оццул а хӀинца вайна го-кх цаьргана юкъахьа, царна юкъахь уггар гӀоле хилла уммат ю шуна иза. Дуьнен тӀехь хилла йолу умматех уггар гӀоле уммат ю шуна иза, Дала билгал ма дарра. Амма иза йолушехь оццул а, Ӏеса хилла уьш. ТӀаккха оцу меттехь Мусас кхин шен дан хӀума ца хилла элира боху: «Къала Рабби инни ла амлику илла нафси ва ахи», аьлла. Я АллахӀ, сан керахьа цхьа хӀума дац хьуна. И суна муьтӀахь цхьа а саг вац хьуна, я сан ваша воцург. Сан ваша воцург суна муьтӀахь цхьа а саг вац хьуна. «Илла нафси ва ахи. Фафрукъ байнана ва байнал къавмил фасикъин». Оцу фасикъачу нахах ша гена ваккхахь, шайний царний юкъахьа йоккха башхало ехьа, я ша цӀанвехьа цу нахах аьлла, Мусас дуӀа дина-кх царна дуьхьал. ТӀаккха АллахӀ Дала Мусай дуӀан жоп делла. Яра цхьадолу Ӏазап дуй, къоман хила йиш йолуш долу, джихад Ӏаддитича, шайн элчан муьтӀахь хилар Ӏаддитича, цара дин Ӏаддитича, царна хуьлуш долу хӀума АллахӀ Дала меттехь билгал дина. Амма АллахӀ Дала олу: قال: فإنها محرمة عليهم 40 سنة. Ша и гӀала а, и церан мохк а царна хьарам бина хьуна, 40 шарахьа уьш цига чу гӀур ма бац хьуна, аьлла, АллахӀ Дала чӀагӀо йо Мусайна. Иза царна Ӏазап ду иза. Кху дуьнен чохь царна Дала доссийна Ӏазап ду иза. ТӀаккха 40 шарахь царна и гӀала ша хьарам йо хьуна хӀинцале, амма Дала яздина ма ду иза хьайоьллур ю аьлла. Амма Дала царна Ӏазап деш, царна бекхам беш, 40 шарахьа цу гондахь хьийзина уьш. يتيهون في الأرض, боху Дала. Окху дуьнен чохь тилла а белла лелар ма бу хьуна уьш, баха мохк а боцуш, борс меттиг йоцуш, я шайн цӀа доцуш, лелар ма бу хьуна уьш 40 шарахь. И Мусая къам цул тӀаьхьа 40 шарахь лелла боху кху дуьнен тӀехь. ДӀабоьлхуш, дӀабоьлхуш, цхьана метте дӀа ца кхочуш, я чубаха меттиг йоцуш, именно кочевникаш санна лелла-кх уьш, цхьа а мохк боцуш, борс меттиг йоцуш, тӀеваха меттиг йоцуш, я цӀено а доцуш. فلا تأس على القوم الفاسقين, боху Дала цуьнга. فلا تأس على القوم, хьуна хала хета а ца эша хьуна. Оцу фасикъаш нахаха, царна ша динчуха хьуна хала хета а ца эша. Мусан хала хетта хилла боху, иштта чӀогӀа Ӏазап царна доссийна Дала. ТӀаккха ша доӀа динчохь оццул чӀогӀа Ӏазап доссор ду аьлла са хеташ ца хилла цунна. И Дала боху-кх, хала хета ца эша хьуна, уьш баккъалла хьакъ долуш бу хьуна иштта Ӏазап ша дан. Ткъа Ӏеламчу наха хӀун олу церан, хӀун хилла царах цул тӀаьхьа? ХӀун хилла цара? Эцу меттехь чу ма ца баханий уьш, муьтӀахь ца хилла уьш. Ткъа эцу меттехь уьш окху дуьнен тӀехь буьйлабелла лелла, يتيهون في الأرض, баха меттиг йоцуш, я борс меттиг йоцуш, оцу юкъахь, Ӏеламчу наха олу, оцу юкъахь, оцу 40 шарахь, оцу и чӀор дуй, мел долу чӀор хийцадаллалц Дала юха ца берзийна-кх уьш, доцца дийцича. И чӀор дуй АллахӀана хиъна хилла, и чӀор пайдан доций цхьа а хӀума дан, я цхьа а мохк хьабаккха, я джихӀад дан, я Делан дош хьалаайдан пайдан боций АллахӀана хиъна-кх уьш. И нах, и чӀор дӀадаллалца, ша царна цхьа а хӀума тӀедуллур дац, уьш юха берзор бац ша, и чӀор дӀадаллалца. И цунах вайн гуш дерг хӀун ду? Тахана цхьаболчу наха дина долу къа дуй, цара латийна долу къинош дуй, я уьш, масала, динах юхабовлар дуй, уьш мел долу чкъуранна Ӏазап хила йиш йолуш дуй билгал долу вайн цигахь. Ӏеламчу наха олу, Муса цу юкъахь велла шуна, ХӀарун цу юкъахь велла шуна. Юхаберзале, оцу махка юха ца вирзина шуна, я ХӀарун ца вирзина, я Муса ца вирзина. Цу юкъера мел волу саг велла олу цхьаболу Ӏеламчу наха. Мел волу саг велла, и жима чкъор дуй цу юкъахь, оцу 40 шарахь дуьнен чу девлла бераш дуй, жима бераш, дуьнен чу девлла бераш, уьш баккхий хилла, вайн ма хаарий. Уьш къонахий ма хиллехьа, царна АллахӀ Дала сийлалла гойту, сийлалла ял лиъна-кх царна, и царна и мохк бала лиъна АллахӀана. Уьш ша мел берш дӀабевлла хилла боху. Царна юкъера и ЮшаӀ висина хилла, Мусай мутаӀелим. Муса дӀаваьллачул тӀаьхьа АллахӀа цунах элча вина хилла. И ЮшаӀа, и Калиба, и къамел дина хилла ши саг вари, и ши саг дийна висина, кхидӀа болчу цхьаболчара и ши саг воцург меллиг велла дӀаваьлла олу, цхьаболчара дуккха берш белла дӀабевлла, царна юкъахьа цхьа дог цӀена дерг, дика верг висина хилла хир ву, но вайн ма хаарий, 40 шарахь цхьа чкъор хийцалуш ма дай. Ткъа иштта и нах АллахӀ Дала Ӏазап дина царна, шайн мохк ца гойтуш, оцу махка юха а ца берзича, 40 шарахь лелла и нах. Цу юкъера элча Муса а велла, ХӀаруна а велла, и цул тӀаьхьа ЮшаӀу хьаеккхина ю иза. ЮшаӀу АллахӀ Дала юха а ма боххара иштта, просто чоьхьа бевлчхьана бовлуш бу шу аьлла, и амр лаьтташ хилла цул тӀаьхьа. И ЮшаӀ чоьхьа а ваьлла, и нах кхера а белла, царна юкъера коьрта верг цо ве а вийна, уьш бевдда бахана цигара. ТӀаккха ЮшаӀина хьаелла-кх и Дала, и гӀала юй, ЮшаӀас хьаеккхина, эцу меттехь дуьйна дахь бану Исраилиг юха йирзина ю и гӀала. И окху дийцаро вайна гуш дерг хӀун ду, окху дийцар чохь вайна гуш дерг хӀун ду? И вай элчанна Ӏеса долуш хилахь, элчанна муьтӀахь хуьлуш ца хилахь, цо бохург вай деш ца хилахь, вайна хила йиш йолуш ду шуна яра. ХӀунда аьлча бану Исраилина хила а хилла, вайна ца хила йиш яц аьлла дац шуна яра. Муьлххачу къоман тӀе Ӏоттаделла йиш йолуш ду шуна яра. ТӀаккха къематде тӀе даллалц я аят лаьттар долуш ду шуна, я дийцар лаьттар долуш ду шуна. Иза, и дийцархьама дийцина дац шуна яра. Дийцарра а вайга пайда эцийтархьама дийцина ду шуна. Цунах вайна хаа деза, тахана вай АллахӀ Дала бохуш долу хӀума кхочушдеш ца хилахь, Далла тӀе болх буьллуш ца хилахь, элчано де аьлларг вай деш ца хилахь, АллахӀ Дала вайна кху дуьнен чохь, эхарт тӀекхачале кху дуьнен чохьа Ӏазап дорсадан йиш юй вайна хаа дезаш ду. ТӀаккха и Ӏазап тайп-тайпана хила йиш ю, махкара ваккхар хила йиш ю, тахана вайгахь ма-дарри. Тахана вайна тӀехь лаьтташ долу хьал вайна гуш ду, тахана Дела цхьаъ веш волу саг цу махкахь лар тӀехь вуьтуш вац. Валехьа кхераш ву, сагатдеш ву, хӀинца-хӀинца бохуш Ӏаш ву. Цунаха иза а вайга юхадоьрзуш ду иза. Ша мел дика а вайга юхадоьрзуш ду. Тахана Тахана вай АллахӀ бохучун муьтӀахь хилахь, АллахӀан вайгара дезаш дерг вай кхочушдеш хилахьа, АллахӀ Дала вай сийлахь дийр ду боху ду иза. Вай и деш ца хилахьа, вай сийсаз дийр ду боху. Сийсазалла а тайп-тайпана хила йиш ю. Сийсазалла Делан Элчан хьадискахь ма хьахийра, шуна юкъера, шу къоман юкъера уггар вогӀу верг шуна тӀе а хӀоттина, шуна Ӏазап дийр ду шуна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадискахь ма-дарра. ТӀаккха иза а вайна тахана гуш ду, вайна юкъахь уггар Ӏовдал волуш, уггар вон волуш болчу нахана юкъера, вайна тахана тӀехь паччахь лаьтташ ву, цундела нах цо лайш бина, байина дӀабохуш бу, я махкара воккхуш, махкара воккхуш, тахана керста а ца эша вай махкара даха, тахана вайна юкъахь иштта боьха нах мел бу. Цунаха хьалха вай керстано арадохар, тӀом бой, цул тӀаьхьа цхьа жима хан ма яьллехь, тӀамах нах юхабовлар, дин раз ма даьллехь, дин хӀаллак ма диннехьа, тоьхна нах махкара бехар цара. ТӀаккха тахана вай къоман тӀехь латтош дерг Ӏазап дукха хенахь дуьйна дӀа латтош ма дай иза. Ткъа цунах вай дин, алхьамдулиллахӀ, вай къоман юкъа дин дӀа ца даьлла, и динна юха а денло иза. И ша Ӏад ма дитинехь, дин деба ма деби иза. Ткъа цунаха и динна вайна юкъахь дебаш ду, алхьамдулиллахӀ, АллахӀан хастам бу, цара оццул чӀогӀа дийнахь буьйсанна къахьоьгуш. Вай ца хьоьгуш долчуьнга хьаьжча чӀогӀа къахьоьгуша, Баркашехьа тахана бакъдолуш долу дин даьржаш ду, Дела цхьаъ веш болу нах сабовлуш бу, церан бидӀаташ, церан боьхаллаш, церан ширкаша билгал долуш ду. Тахана цхьа чӀогӀа хьекъал долуш хила а ца веза тахана церан харцо йовза адам тахана чӀогӀа хьекъал долуш хила а ца веза. Цундела АллахӀан хастам бу и, цундела вай кхеташ болу нах, вай дин девзаш болу нах, Къуръан чохь долуш дерг, Дала дийцина дерг хезаш болуш болу нах, царна хьехам хила безаш бу иштта хӀуманах. Цундела вайна АллахӀ Дала вайна сийлалла вайна езахьа, вай сийлахь хилийта вайна лаахьа, АллахӀ бохучун муьтӀахь хилчхьана вай девлла, вайна тӀехь долуш дерг вай кхочушдичхьана девлла, вайга хьега лачча агӀор къахьегчхьана девлла, вай «фаттакъуллаха мастатаӀтум» боху вайга сийлахь волчу АллахӀ Дала, шаьш кхера лачча агӀора Делах кхерийла шу боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Субханакаллахумма ва бихамдика, ашхаду ан ла илаха илла анта, астагфирука ва атубу илайк.